Grupo Cero Televisión. Escribió y que publicó en el 61. Así que hacemos todo el recorrido. Y este tendría que poner las fechas en cada poema. Aunque no sé si es interesante. Pero ahora vamos a cantar. En el intento. Caminos, cinco.
para mi bien. Besos enormes que te daba mientras dormías. Caricias embriagadas, torpe sudor insondable. Y en tus frágiles sueños yo era un caminante, alguien que no llegaría a sitio alguno. Un amante sin cuentas, un collar invisible, un collar invisible. En el intento de darte todas las horas, partí las horas en mil pedazos para darte más. Abrí el corazón del tiempo y lo hice caricia, mueca de luz para tus ojos, mi pequeña agonía, mi pequeña agonía. Bueno, podemos compartir en nuestras redes, que todavía yo no lo he hecho, así que a ver si se puede hacer rápidamente. Rápidamente. Opa. Elena, ¿te puedo pedir mi púa que está en el estuche de arriba del estuche de la guitarra? Que no sé, de todas maneras, arriba aquí tienes una. ¿Ah, sí? Ah, perfecto. Si tengo una, puf, y además un puffer, perfecto. Funcionamos. Un homme solitaire n'est pas un homme, mais un homme qui construit une telle solitude, une telle force de mots les uns contre les autres, aigle vorace au milieu des cimes et encore plus, n'est pas un homme solitaire. Un homme qui se laisse porter par ses paroles ne peut pas être embaumé. Un homme qui chante désespérément l'avenir, boussole paralysée dans une direction toujours différente, n'a pas de nom. Il n'y a pas de hauteur qui dépasse mes dernières paroles. J'écris et je le sais, le vent me portera loin de moi. Quelqu'un touchera ma voix dans quelque champ de bataille. Et un après-midi splendide mourra pour moi. Je me force à comprendre, et l'homme est insaisissable. Il se pourrit ou ne se pourrit pas, il meurt, il chante à la fois. Il se laisse voler pour tomber pesamment, coupe ses parfum et de musique.
respire profondément ton corps et je saute dans les airs. Homme, oiseau solitaire, minuscule et grandiose, vole tremblant la dernière valse. N'est pas tendre. Bravo. Et voilà, vamos a ver cómo nos sale esta. L'amour existe et la liberté. Bye.
inoubliable. La joie m'a transpercé jusqu'aux os quand j'ai opposé mon premier verre à la mort. Chère mort, chère mort, chère mort, malgré toi, malgré moi, la vie continue. Après la catastrophe, j'écris des vers et je fais l'amour parce que l'amour fait aussi la guerre. Grandissant contre tout, ambitionnant tout ce que je prononce, j'ai mis des ailes, des bougies électroniques, des moteurs supersoniques à mon chemin. Et en grandissant, j'ai fait des vers, et mes vers en grandissant. Je dois le dire même si personne ne le croit. 1000 litres de sang coagulé se sont mis à pleurer. Le ventre de la mer déchiqueté en 1000 morceaux. Ses bras, ses amours, ses nerfs congelés. Mon père, son regard brisé par le temps. Mon père mort pourri, proie des vers. Et mes tristes frères et moi-même, vivant de silence. Je suis cette grandiose énergie libérée. Personne ne pourra me vaincre. La guerre, aujourd'hui j'ai pensé aux dames de la guerre. Chez mon peuple, personne dormait bien. Le cœur de la ville vivait troublé. Les femmes tissaient durant les nuits des chiffons de sang. Les hommes murmuraient, tramaient des vengeances mourées. Les plus jeunes portaient le deuil en permanence, et les petits anges futurs mouraient avant de naître. Et mes tristes sœurs et moi-même mourant de silence. Je suis cette grandiose énergie libérée. Personne ne pourra. Le noir.
ailleurs. Cette fois-ci sera avec d'autres. Je parlerai avec les voix occultes de la terre. Avec ces morts qui furent totalement privés de leur liberté. Mon garçon plein d'énergie, moi avant elle. Le noir du noir, les éclats du noir, les émeraudes de la mort. Le porquería que todo el mundo quisiera controlar. El sexo divina porquería que todo el mundo quisiera controlar. Y se balanza y toca, y en todo lo que toca, delirio y fuego, danzan de ese compás. Que viene. Y el hombre entonces...
aurora. El sexo divina porquería que todo el mundo quisiera controlar. El sexo divina porquería que todo el mundo quisiera controlar. para pedir piedad no ha sido derramada. Hoy quisiera ser yo que al escribir llore ese pedido, cuando los salvajes recuerdos de mi vida me detienen. Cualquiera de los jefes diría sabiamente que si hay una lágrima todavía escondida, una lágrima guardada durante 5 siglos, pequeña lágrima que
que todavía es nuestra. Si esa lágrima existe, debe quedarse donde está, ahí guardada, escondida, esperando el momento, esperando los truenos, la expansión de la selva, esa perla del alma, esa lágrima nuestra. Debe esperar del alba antes de derramarse los gritos enloquecidos de Dios arrepentido. Esta vez soy el indio que no hará la guerra. Esta vez soy el indio que no someterán. Esta vez soy el indio que habla las palabras. Esta vez soy el indio que se libera en versos. Poder, ¿eh? Sí, qué bien.
fandangos, una multitud abriendo a puñetazos un futuro. Hombres desesperados de amor, mujeres hambriento, hombres, mujeres flameando banderas de impiedad. La voz del pueblo levantándose sobre todo delirio. La voz del pueblo gritándose a sí misma se elevó. Un pueblo entero quebrado por un grito. No va más, a nunca más volveremos a implorar de con nuestro cuerpo, para que la canción dure una eternidad y en la canción flotando nuestro cuerpo. La voz del pueblo fuerte, fuerte todo el recuerdo, la memoria infinita de juventud, de nuestros pasos, para que la canción llegue en el aire hasta la voz del pueblo levantándose sobre todo delirio. Oh, la voz del pueblo gritándose a sí misma se elevó. Un pueblo entero quebrado por un grito. Muchas gracias. Porque el gritito es otra, ¿no? No, pero no es un grito, quería decir. Es él. Vamos a ver. Los inocentes vienen a preguntar todos los días a cuántas personas.
personas deben matar para transformarse en asesinos. Cuando preguntan, sus ojos brillan de una manera especial. Los inocentes y los asesinos se parecen en el brillo de sus miradas. Es necesario romper el equilibrio. Hay que llamar al orden, a las fuerzas del orden. Hay que temer de los inocentes que tienen orden de tirar a matar. El enemigo es peligroso, tiene una máquina de crear ilusiones. El enemigo es peligroso, tiene una máquina de reproducir ilusiones. El enemigo tiene leyes que reglamentan la acumulación de ilusiones. La poesía usará buen arma contra el enemigo. La en catarata desplegada. Sal a la calle, sal a la calle, sal a la calle. Ver cómo blanca paloma y negro buitre se unen en un grito contra fuego pasado que amenaza con destruir el bosque. Sal a la calle y no dejes de gritar con los gritos. Sal a la calle, sal a la calle, extiende tus manos en la multitud. Si quieres ver, oír, temblar la voz de un pueblo, sal a la calle, mar, únete a esos ruidos imposibles. Amor, justicia, pan para todos, hermosa libertad. Sal a la calle y no dejes de gritar con los gritos. Sal a la calle, sal a la calle, extiende tus manos en la multitud. Hoy habrá sido un pueblo viviendo una canción. Hoy habrá sido un pueblo pidiendo una canción. Hoy habrá sido un pueblo viviendo una canción.
tiene tus manos en la multitud. El trabajo.
de sorpresa ante el hombre. Pudo el trabajo arrancar una silla y de la piedra las señales que forjan el porvenir del hombre. Fin de siglo se convierte.
desesperado. Era esa página, el apocalipsis esperado. Era esa página, en medio de la guerra, en medio de la guerra atómica. La guerra fría en medio de la droga, la pólvora, la mutilación, la muerte, silencio silencioso. Es una carne ajena la que canta en mi voz. Y cuando canto es una carne ajena la que canta en mi voz. El apocalipsis esperado. Serpiente aligerada de su propio veneno, solo el movimiento de reptación al infinito. Luces perdidas, negros senderos del silencio. Soy un humano terrestre lleno. Equilibrada voz, sin ecos, voz, sin ecos, equilibrada voz, sin ecos, voz. El apocalipsis esperado. Era esa página. El apocalipsis. Que dejara en el inocente terráqueo sin medida, sonora resonancia abierta, huellas de libertad, sonora resonancia abierta, huellas. Nos vamos. Yo ya me he puesto el pijama.
quisiera arrepentirme, pero sin saber de qué, tal vez por haber vivido, por seguir vivo, tal vez, tal vez. En tiempo para bailar y después flamenco y poesía con Virginia Valdominos cantando poemas de Miguel Oscar Menasa acompañada a la guitarra por Kepa Ríos y a las 19 poetas despiertos en acción. Pero el sábado que viene la cita es en el Teatro Margarita Sirgú en Alcalá de Henares, así que retransmitiremos para los que no se pueden desplazar y si no estáis, por supuesto, invitados todos a desplazaros hasta el teatro. La entrada es gratuita y vamos a reunir muchos artistas para hacer un homenaje a Miguel Oscar Menasa. Y eso, seguimos el próximo día. Un abrazo a todos. Adiós, muchas gracias. Una maravilla. Muchas gracias.